urukwavu muri go rufise ibyiza byinshi. Duhereye ku nyama zago, inyama y'urukwavu n'inyama nziza cyane. Inyama iri mu bwoko bw'inyama zera. Inyama iri konseye gufungura abantu bagwaye diabete, bagwaye hypertension. Inyama nziza ku mwana, kukuze, ku mutamakazi. Ni inyama nziza itagira ikinure kibi kimwe bita cholesterol, kidatera gute. Amaganga y'inkwavu niyo yunguka cyane, arimo amafaranga menshi. Gute naho? Litre uyigurishije 5000. Litre uyigurishije 5000 ni 5000 litre. Litre fata ugurishije nko kundwi, uronse bido kundwi ukayigurisha agati ivyo 80 canke n'ibihumbi 100. Mva ko urukwavu go ruba utarakura rumaze indwi, cubura urungikira ku maganga. Rero ukuntu tuzubakira nuko dukoresha imbaho, ubuyungiro, amabati, imisumari. Aha akayungiro zihonyorako ziryamako. Urabona aha munsi naho ko hari ibati. None iri bati rifasha iki? Iri bati rifasha kwegeranya amaganga y'inkwavu. Rumaze kuganga hano rumaze kuganga ngaha, amaganga acakorokera ku mabati akacamanuka muri wa mureko hariya. Wibutse bora wa undi yatembereza amasakoshi, bora wa undi yatanguye gurana amahera, wa undi yahereye ku nkwavu nkenya. Wumvise ubutumire bw'umukuru w'igihugu ngo azoshika mu rugo, byaraguhimbaye gose. Tubwire nakahe kabanga yakwibiye? Reka ndabaramutse nongere ndabipfuriza ibihe byiza aho muba muherereye mwese. Uno munsi rero twavuye muri studio tugeze mu ntara nziza cyane ya Cibitoki. Wow, raba n'imiduga iri kirarengana. Ati rero mu Cibitoki twagiye gukora iki? Mu Cibitoki twagiye kuraba umworozi basanzwe bazi ku mazina ya Njebarikanuye Bora. Tuje kumubaza ibanga yakoresheje kugira ashike ku bworozi nk'uburaho. Twamubonanye mwibaza ngo yorora iki rero? Yorora inkwavu mu bwoko bwa kijambere. Ni Bora, ni Njebarikanuye Bora. Mu minsi heze yagendewe n'umukuru w'igihugu. Byari vyiteka cyane kubona umujene agenderwa n'umukuru w'igihugu. Tuje kandi atwibire n'iryo banga yakoresheje kugira umukuru w'igihugu ashoboye kuba yo muha ubutumire. Avuga ati uno munsi ndaza kugendera mu rugo rwawe. Ni Bora kandi aza kutwigisha bitandukanye mu buryo yororamo inkwavu, aza kutwigisha bitandukanye mu rugendo rw'ubuzima yaracamo kandi n'ukungene yitunganiriza imirimo n'ibikorwa mu kwiteza imbere. Mwebwe rero ni mugumane natwe, mubandanye mukurikirana Buja Town TV. Kuri microphone yakabari Raj, yakabari Buja Town TV. Ukabutaragira gira subscribe hari ambone ugakengera wafyonze hama bikurikiranaho. Tugumane, ni muzi mudukurikire, tugumane tubandanye turabivyiza. Twe twabwiye rero mugumane natwe. Ubu rero twamaze kumushikira wa mworozi wacu, umworozi mwiza wa kijambere. Yanaduhaye n'ikaze novuga ko ari mu kirimba ciwe ibwami. Ego tubona afise ni inkwavu nziza, yoroye neza, ariko gusa nyene nako karyo nakanya kugira bidondore. Murakoze cyane. Ego. Jewe nitwa Njebarikanuye Bora. Nkaba ndi umworozi w'inkwavu wa kijambere, nkaba ndi umukenyezi. Ego. Ndubatse mfise abana 2. Ego urubatse ufite abana 2, uri n'umukenyezi, birakorohera kugira ube utanguza igikorwa nk'iki kitoroshe cyo korora inkwavu? Ego biroroshe. Ego. Gusa bisaba ko umuntu agira ishaka kubikunda, nta kidashoboka iyo umuntu abishaka. Nta kidashoboka iyo umuntu abishaka. Ndabona n'urugendo rurerure kandi n'umugambi unakomeye, si vya bose. Twari dusanzwe tumenyereye inkwavu zororerwa mu myobo canke mu mazu bakazogaranira ahantu. Icyumviro cyo kugira ushobore kuba wokorora ukubaka amazu nkaya cyangwa ukazubakira inzu nk'iyi wagikuye he Bora?
nibyo wavuze ko kuva kera benshi bari bororeye hasi. Hari n'ubu n'abacororeye hasi batarajijuka ngo borore kijambere. Rero abarundi baravuze ngo ubwenge burarahugwa. Nibyo burarahugwa, nanje kugira ngo mbone ko bishoboka ko umuntu ashobora korora kijambere, nabikuye ku mbuga ngurukana bumenyi. Ndiko ndagira ubushakashatsi bw'ubworozi bw'inkwavu, mbona ko ibigezweho ari ukuzorora kijambere zikaba hejuru, tukazirinda za ngwara zose zizifata iyo ziri hasi, tukaronka amaganga y'inkwavu. Ego tukaronka amaganga y'inkwavu. None Gabora, kubera iki wahisemo korora inkwavu? Murakoze cyane kuri ico kibazo mumbajije. Igituma nahisemo korora inkwavu, icambere nuko korora ibitungwa bito bito ari byo vyoroshe cyane cyane kuri twebwe abakenyezi. Ikindi cantumye nja korora inkwavu, kubera ko urukwavu ari igitungwa cunguka gusumba ibindi bitungwa vyose, niko novuga. Urukwavu muri go rufise ibyiza byinshi. Duhereye ku nyama zago, inyama y'urukwavu n'inyama nziza cyane. Inyama iri mu bwoko bw'inyama zera, inyama iri konseye gufungura abantu bagwaye diabete, bagwaye hypertension. Inyama nziza ku mwana, kukuze, ku mutamakazi. Ni inyama nziza itagira ikinure kibi kimwe bita cholesterol, idatera gute, uvuga ngo naho ubugwaye gute iyi nyama ukayirya nta kibazo ushobora kugira. Ni nk'umuti muri make. Ego inyama y'urukwavu n'umuti mwiza. Kandi mu nkwavu naho nyene turasanga ibindi byiza nk'amaganga y'inkwavu, amaganga yazo. Amaganga yazo n'umuti, umuti ku biterwa, ni nk'ifumbire kandi ku biterwa. Irasubirira fomi. Amaganga arasubirira fomi, ifumbire ya fomi nayo isubirira kimwe cyose gifite igikorwa cyaco. Bivanye naho tugeze ubu, amaganga kuba amaze kuyakoresha, ifumbire nziza cyane nitwovuga ko ngo yosubirira fomi, ahubwo fomi yo yakoresha mu guhingura ifumbire. Ego mu rukwavu kandi turasanga inshato zazo. Inshato zazo ni umuntu arubaze agakuraho urushato. Ego urubaze ugakora ku rushato. Urushato ni woruta kubera ko urashobora kuvamo ibindi bikoresho nk'ibirato, amasakoshi, tundi dukoresho two gushariza mu nzu, amatapi. Kandi urushato n'umuti. Ubwoya bw'urukwavu, ubwoya umuti. Ego n'umuti ku bantu bahiye. Ego ubwoya bw'urukwavu buravura ubushe. Urumva ko urukwavu igitungwa nyene umuntu yotunga kuko cunguka n'ingoga. Gifise n'ivyiza byinshi muri go. Uravuze ati urukwavu rufise ivyiza byinshi muri go. Uratubwiye n'impamvu wahisemo korora inkwavu. Uri umwe mu bajene baba barahisemwo korora, mu gihe benshi tubonye bagenzi bacu bagiye korora canke bagiye kurima, rimwe na rimwe tuvyita guhamba amaguru, bagiye korora guciye ko bati ngo nuka impene, ngo nuka inkwavu. Tubwire kwanza urugendo rwawe rw'ubuzima mu mashuri rwagenze gute? Urakoze. Yo mashuri mvuga mu mashuri yisumbuye. Ukuntu wize amashuri ufise? Amashuri yisumbuye nize scientifique B. Hama amashuri ya kaminuza caniga ibijanye n'amagara y'abantu, santé publique et gestion des services de santé. Santé publique. Navuga ko uravye santé publique hamwe n'ubworozi n'ibintu bibiri bidasa. Biratandukanye. Ariko biba ngombwa ko umuntu abikora kugira ngo ashobore kwiremera akazi kiwe. Agatunga umuryango. Warashoboye kwitunganiza umugambi kugira ushobore kuba wotunga umuryango. Ariko imwe mu bintu wewe woba warakoze, twavuga ko kirigisha ugwaruka rwinshi mwino misi. Sinzi
ikinyamakuru kimwe nabonye bakwanditseko ko uriko urafasha ugwaruka bishika rimwe na rimwe ukabaha inkwavu. Byari biri mu migambi yuko ugitangura korora yuko uzogera ku rwego rwo gufasha abandi, hoho ugitangura watanguye gute? Watanguranye inkwavu zingana gute? Mu bisanzwe ingene natanguye icyumviro cyangumyemo imyaka 2. Ego. Icyumviro cyuko noshobora kwiremera akazi sinibwatore ivyo nokora. Ego. Ariko ndabishira mu migambi yanje yakazoza ndavuga ati ego nigeza kwirondera ikintu nkora kuko nyuma yo kurangiza amashuri namaze kubura akazi adepozano batandukanye nkabura ndavuga ati nigeza kurondera ico nkora sinoguma ndeza amaboko ngo ngume ndindiriye ico umugabo yonzanira ko nanje ngira ico mara mu rugo. Ego. Hama umugambi wo korora inkwavu uranza mu mutwe mugabo atamutaye mfise nta mutaye wari ufise nta mutaye nari mfise sinabona uko notangura ariko natanguriye novuga ngo kubusa yego kubera ko umutaye natanguje nuwona urumva nagenda gufata ideni y'amasakoshi ku papa yabidandatse akama iryo deni y'amasakoshi nkaja kuyatembereza mu isoko nkazunguruka mu isoko yose maze kuyadandaza nkamushira amafaranga twavuganye amasigarana inyungu inyungu nanje nkavyazamwo ndi musaruro nkaja kuyakinisha mwishira hamwe. Yego hama zandana amafaranga make make ngura ibikoresho buke buke nubaka uko nari namaze kubona ukuntu zubakirwa mvugana n'uzoroye akamenya igisho. Hama maze gutangura naho nyene n'ivyanyoroheye ko ushobora kubimara kuko urabona ko bitwara uburyo bwinshi. Narubatse hatoya hama ndashiramwe inkwavu. Yego. Inkwavu maze kuzishiramwo haza shira hamwe search for common ground irondera abakenyezi bafise imigambi. Mwihiganwa ndumudeje benshi bararizi ndumudeje ico gihe ntaguciriye mu cyo giryo shiramwe riza wari kwidandaza y'amasakoshi yafashe ideni. Oya ico gihe shiramwe riza ari namaze gutangura korora inkwavu natangwe nashizemwo mugabo inyubako zitarahera neza. Inyubako namaze kubaka igice kimwe kindi kitarahera. Dushiramwe riza rero gufata mu mugongo abakenyezi bafise imigambi tura present imigambi turenga 300 mu gihugu cose. Muri 300 barakutoramwo 12 bafise imigambi rashe kuko twara present imigambi bagacagura imigambi babona ko ari myiza. Yego. Hama turagenda muri urwo rugendo rw'iryo higanwa dushika muri finale maze gushika muri finale rero cambo wa 2. Yego kubwo umugambi wanje baca baranshigikira mona kumarira ibyo nariko ndubaka akora nibindi bijanye no mugambi nyene. Yego watubwiye yuko wavyize ubirabe mu kumbuga ngurukana bumenyi haragera no ku rwego rw'uko ushigikirwa anishira hamwe baragushigikira kugira wongereze inkwavu. Vyarakoroheye ko warukiri mu ntango mukorora ko nzi yuko umuhini mushasha utera amabavu rwo rugendo nyene rwa mbere ndibaza nta zindi wari bworore muri kahise. Mu ntango biragoye igihe cyose nko kwavuze umuhini mushasha utera amabavu nivyo byo cyane kandi burya umuntu atinya guhomba mva ntashobora naho yoshika. Yego. Bafaransa niba bavuze ngo qui ne risque rien n'a rien. Dushobora gutinya uruhombo. Yego. Nivyo narahuye n'ibibazo bitandukanye mu ntango. Yego. Ibibazo byo gupfisha inkwavu berako nta bumenyi bwinshi nari ndabifisemwo naho niga urumva uriga mugabo ibintu uza kubibamwo neza utanguye nawe ukabona ati niko ndahura n'ibi bibazo. Yego. Narahuye n'ibibazo byo gupfisha inkwavu ku bwinshi ibibazo bitandukanye. Yego. Byo kubura ubwatsi ngabo sinacitse intege. Yego kandi nobwira n'abandi baje batinya korora inkwavu ngo bopfisha ko inkwavu zirapfa cyane canke ibindi bokora bakumva ngo ntibyunguka bagatinya kuja mu bintu. Ubahanuye nobabwira ko bo batocika intege
mugihe batanguye ikintu bakabona kiranse ntibacike intege ahubwo babandanye. Iyo nanje nza gucika intege simba ngeze aho ngeze no munsi. Uraciye unahanura n'urundi rwaruka nkuko nari nabivuze, ugeze urwego rwaho utanguye no gushigikira abandi. Icyumviro cavuye cyo kugira nawe wumve yuko urafata abakenyezi nkawe ukabashigikira. Cyatumye niyumvira gufata abandi bakenyezi nkabashigikira. Ni kubera ko nk'ubu visionary mfise kandi nkifise nashaka kuzogira ikiraro kinini cyane. Kinini? Ego. Kiruta kino tubona. Ani hato. Ego. Nzo nshaka gushikako ani hatoya. Ego. Nashaka kuzogira ikiraro kinini kirimwo inkwavu zimbyarira nk'igihumbi. Navuga ati byose nshobora kubishikako jenyene nari kumwe n'abandi. Ego. Bavuga ngo ushaka gushika kure ujana n'abandi. Ushaka kunyaruka genda wenyene. Subiramo twumve. Ushaka gushika kure ujana n'abandi. Ushaka kunyaruka naho genda wenyene. Rero nashaka gushika kure, nico gituma nahisemwo abo twofashanya abarezi inkwavu bakorora hama bakanyokorera rimwe kandi nizo ndabagabiye. Ubu bagabiye ni kuvuga ruvyaye rimwe bacisha tugabura kabiri zavutse. Hama bakaca bazigumana zose. Mugabo ko zigoma zunguka kuri bo bashatse gushora bazana nkabagurira. Barazana ukabagurira. Yego. Bashatse kubafasha ubwa mbere ko bwanje kugira ngo nshike kuri yo vision yanje. Bakabiri kuri bo ndabaha akazi. Baronke yafumbire, baronke amaganga, baronke akanyama, baronke n'amafaranga. Neza cyane. Bora tubwire zirondoka gute inkwavu? Kubera ko uvuze tengu bahereze bakokorere. Hari abatabitahura bivanye n'ukuntu bataramenya ukungena inkwavu zirondoka. Eske mu mwaka urashobora kuba rungejeje aho ushaka kugera? Fise zitanu zirashobora kuba zingejeje kuri 10. Tubwiye zirondoka gute? Inkwavu, urukwavu iyo ruvutse rwima ku mezi 6. Ku mezi 6. Rukija amezi 6 ruca rwima. Urupfizi nago rukwija amezi 7 rutangura kwimisha. Hama rumaze kwima ruvyara mu kwezi kumwe. Twara amezi ukwezi kumwe. Rugaca ruvyara hagati y'abana 5 na 12. Ruvyara hagati y'abana 5 na 12 ruvyaye rimwe gusa. Ruvyaye rimwe. Mu kwezi. Yego. Hama rukavyara inshuro 6 mu mwaka. 6 mu mwaka. Inshuro 6 mu mwaka. Dufate ko muri ubwo 5 bwavutse, dufate 5 bwavutse hakuze 4. Izo 5 ufise mu kwezi kumwe zibyaye 20. 20 nazo zirakuja amezi 6 zirabyaye. Izo 20 dufate ko 15 ari amashashi. Izo 15 nazo zibyaye 4. Umva ko ica ziba kombe. 15 zibyaye 4 ni 60. 60. Yego. 60 umva zazi ni za nyina ziracabyara zibyara inshuro 6 mu mwaka. Umva ko mu mwaka umwe bufise inkwavu zirenga 80. Watangura inkwavu zingahe? Tanguje inkwavu 5. 80 cizidandaza gute naho? Twumve ko kagafaranga kaboneka basi. Agafaranga kariho bivana n'umuntu igiciro ashinga kuko bivara n'ibyo zigaburira. Yego. Kuko zigaburira ibyatsi gusa no zigaburira amagranire canke provande numva ntibodandaza cyo kimwe. Cyo kimwe gusa nta rukwavu ngira goja munsi 10,000. Oya, nta rukwavu ahubwo nta rukwavu ruri munsi ya 20. Munsi ya 20. Yego. Fatiye ku bantu nyene bagaburira ibyatsi gusa. Ibyatsi gusa utazihereza izindi ngaburo. Zanja zindi zituma zikura n'ingoga. Hama ko nabonye urukwavu umengo nawe wari wanabivuze urukwavu ntabwo ivyiza vyago ntagari inyama gusa. Yego. Ivyo bindi vyiza vyunguka gute biva ku rukwavu? Dufatiye ku maganga. Uretse inyama. Tugafatira ku beniki.
amaganga ibindi ni bavyita amahene amase amakwavu kwabo ibyiza byabyo ego ahubwo icyo nabonye ni kubera ko isoko itaraboneka neza ngira ko nsaba na leta turondera isoko y'amaganga y'inkwavu. Leta turondera isoko babyumve bidufashe kuko amaganga y'inkwavu niyo yunguka cyane arimo amafaranga menshi. Gute naho? Litre uyigurishije 5000. Litre uyigurishije 5000 ni 5000 litre. Litre. Mugabo benshi bakunda kuyatanga kubera ko ibintu bitaramenyerwa baracari mu maese cyo batanga makeya. Ariko mu bisanzwe amaganga niyo twokungukira ko cyane gusumba n'inyama z'inkwavu kurusha n'amase. Yego amase tuyakoresha mu mirima kandi arimbuka cyane gusumba andi mase yose. Yego urashobora kuyatwara mu murima akimeze uko nyene amakwavu atarabongera kuyatwara mu murima ukeza kuyakubura ukayatwara arakora sico kimwe n'andi mase urindira ngo abanze ngo abure. Yego amaganga y'inkwavu rero iyo uyagurishije fata ugurishije nko kundwi uronse ibido kundwi ukayigurisha hagati y'ivyo 80 canke n'ibihumbi 100 mva ko urukwavu rwo ruba utarakura rumaze indwi ushobora urungikira ku maganga. None ngaho ujye ufise inkwavu zingana gute? Mfise inkwavu zirenga 150 nashizemo ziriko ziravuka. Utazishizemo ugerageje kuronka amaganga uronka amaganga angana gute nko kundwi? Kundwi ndaronka nk'amaritiro 30. Maritiro 30 ibido irenga ibido n'inoso. Ni umugambi mwiza abariko baradukurikirana rero nituze twegere Bora ari ngaha mu ntara ya Cibitoke sikore cyane kugira twibira ako kabanga ari naho canshika kwiteka watewe ejo bundi nyene icubahiro umukuru w'igihugu arakugendera wavyakiriye gute? Bumvise ngo umwubahwa ngo aje kubagendera. Nyene icubahiro maze kuza kungendera byanezereye cyane. Bumvise umunezero udasanzwe mengo sijewe mengo ndi mu nzozi. Yego nararyohewe byanteye intege zo kubandanya no gukorana n'abandi cyane kuko ari byo yasize amanuye. Yego wibutse Bora wa undi yatembereza amasakoshi, Bora wa undi yatanguye gurana amahera, wa undi yahereye ku nkwavu nkenya. Wumvise ubutumire bw'umukuru w'igihugu ngo azoshika mu rugo byaraguhimbaye gose. Tubwire nakahe kabanga yakwibiye kugira n'urundi gwaruka barashobora kutorora inkwavu gusa bumve icubahiro canke agateka umukuru w'igihugu wacu ahereza ugwaruka goba rushobora kwitunganiriza imigambi kugira gwiteza imbere. Ubwa mbere yaranteye intege arambwira ati uraje bandanye rondere n'undi gwaruka wigishe korora inkwavu mube muri benshi uburyo udashobora kubura izo ushora. Arambwira ati kuko hari inguriro ry'inyama ariko rirubakwa Igitega ntituzobura udushorera inyama. N'abandi baje batinya korora inkwavu ngo babura isoko nibumve ko leta iri kwiradutegurira ihinguriro tuzoshorera ko inyama z'inkwavu nta soko tuzohugera tubura. Akabanganya ibintu nuko noguma nkora akorana n'abandi. Vuba cyane uraba umubosi erega n'uburiwe n'uburi umubosi nyene icubahiro araje araguteye intege wavyakiriye neza cyane kandi n'ivy'agaciro no mu buzima bw'iwawe. Yego amaze kugenda n'ikihe kintu waciye ukora? Amaze kugenda yego hari urundi gwaruka naciye ntangura kwegeranya bugatumba kugira ngo ndabigisha ubworozi bw'inkwavu. Naramaze no kubigisha asigaye gusa ko batangura. Yego nuvuga waciye wumvira umukuru w'igihugu
urafasha abandi kandi wabigize neza cyane. Mu mwanya ndibaza uraza kuduha akanya tuze gutembera navuze ubwa mbere ko ari mu bwami bwawe mw'iraro mw'iferme kugira twereke n'abandi bajene bose yuko bishoboka basi bijya dushobora kwita yuko bidashoboka bishoboka kandi bikunda sivyo none ego reka tutembere gato turabe aho ugejeje ubworozi bwa yego twamaze kugira aho yororera za nkwavu nibaze yuko ngaha anyogiye kutwereka uko bigenza n'ubuhinga bwiza wakoresheje butamenyerewe ngaha mu gihugu cacu. Cambere no banza kwereka abantu n'ukuntu zubakirwa urabona ko ziba ku buyungiro inkwavu ziba mu buzu bumeze uko ugeretse urashobora kugereka kabiri canke gatatu kubakira neza inkwavu zawe ku buryo atagikoko gishobora kwinjira mu kiraro. Duhereye kuri ihangara urabona ko yugaye neza imbwa ntizishobora kwinjiramwo canke ibiyabo ngo byinjiremwo. No ngaha iyo wubatse akazu k'urukwavu uraraba ko atambe bishobora kwinjiramwo kuko nk'iyo zivyariramwo urabona ko imbeba yinjiyemwo irarya utwana. Aha rero ukuntu tuzubakira nuko dukoresha imbaho, ubuyungiro, amabati, imisumari. Aha akayungiro zihonyorako ziryamako urabona aha munsi naho ko hari ibati. None iri bati rifasha iki? Iri bati rifasha kwegeranya amaganga y'inkwavu. Rumaze kuganga hano rumaze kuganga ngaha amaganga acakorokera ku mabati akaca amanuka muri wa mureko hariya. Kandi ngaha ruba kutuyungiro. Yego n'akayungiro. Urugo munsi nago ntiruheza ngo rushikirwe n'aya maganga y'ugo hejuru. Yego. None akakumba nakiki ko mbona umengo harimo akandi kantu hari aka n'akabuwate zivyariramwo. Yego barakunda kwibaza ibibazo none ko ziba ku buyungiro zivyara gute. Utu tubuwate dukoze yego rwaravyaye rufise utwana. Yego utu n'utuntu zivyariramwo. Ubworozi bwa kijambere dukoresha utu. Yego. None utu dusahani natwo? Udusahani n'utwo zinweramwo amazi. Ubu n'uburyo bubayabaye dukoresha mu kuzihereza amazi kuko hari ubundi buryo nyene busaba amafaranga menshi gushiramwo amazi akaba automatique rukeneye kuyanwa rugakora ko kurako katetine uba washizemwo hama rukanwa uko ruyashatse. Mugabo kubera ko uburyo busaba bwinshi kugira ngo ushiramo ubwo butetine cyo dukoresha ubusahani. Abaca bibaza ari kibazo nk'ubu hari abace bibaza ngo none ko mushizemwo amazi amenetse y'amaganga ntaca yononekara. Nagenda abwira ati iyo dushizemwo amazi je ko ndabikora ngaho iwanje iyo amazi ndashiramwo saa sita. Nukuvuga y'amaganga yatuze kuva mu gatondo gushika saa sita mbanza kuyakuramwo nkayabika aca nshiramwo amazi kuvuga zimenye aya mazi akaja muri ya mabase natega hariya kuvuga ntabara amaganga yagiyemo nca ndayakuramwo ku mugoroba maze nca ndayamena nkasubira gutega kandi bushasha amaganga amazi nayakuyemo. Ni kuvuga twereka aho amaganga aza ahaca. Ni kuvuga nk'ubu urabona nko ngaha ko uri kuyambwira rumaze kuganga amaganga acamanukira ko kuva hariho agapante aramanuka akaza no muri itiyo maze kumanuka muri itiyo akaca akorokera muri iyo base nateze aha hasi. Nuko amaze kurarayo rimwe ca ndayakurayo nkayashira mu ibido nkafundikira neza ku buryo adahitisha umukama. Iminsi 15 iheze ushobora gutwara mu murima ukayakoresha ari fumbire nziza cyane. Yego. Hari ibintu nabonye ngo crapier 3 gako babu dusigurire ivyo navyo nibiki? Ibi namazina ndazihereza. Nk'ubu urukwavu ruri nga muri crapier 1 nawe umuntu yoza ati urukwavu ruri muri crapier 1 loge 8 ca ndarumenya
Ego. None ni kubera kuzita amazina, ni kubera kuzikrasa mu makrapi? Ubu no kugira ngo ndazitandukanye ntihabe ikibazo c'amacugane mu kiraro. Amacugane bisigura iki burya? Amacugane ni inkwavu zivyarana zivukana canke umwana na se bakavyarana, donc inkwavu zisangiye amaraso. Mu bworozi bw'inkwavu kirazira ko zivyarana. Yego. Rero burya kirazira ko umwana avyara kuri se cyangwa se avyara ku mwana ku nkwavu. Yego kirazira cyane kuko hacavuka ubwana butameze neza kandi ntibukura. Twatunini nk'abantu. Yego. Nico gituma nshira ko aya mazina nk'ubu urabona ko uru rwitwa Shaza. Rujya natwo rwitwa Babu. Urabona ko rwimijwe na Babu. Kuvuga ubwana buzovuka kuri uru. Nibwakura bimfasha ko nzoburinda ko ruja ndagwimisha kuri se. Yego. Nico gituma ndabishira ko amazina no mu gitabo ndabishiramwo saha gusa kuturyango. Mu gitabo buri rukwavu rwose rufise fishe yago. Yego. Bya bintu bisaba ubuhinga. Yego bisaba ubumenyi, cyo gituma mbwira abantu bashaka korora inkwavu ntibabijemwo uko nyine batabanje kurondera ubumenyi. Uko niba bujya mutaronse ubumenyi uzokorera ubusa uzohomba. Bimwe bavuga ngo rurunguka ntuzobibona kubera iki ntavyuze kuno bimeze. Yego. Ubu rero ni bora twari kumwe yari karatwigisha ingene inkwavu zorogwa kugira na n'urundi gwaruka n'abashaka korora inkwavu bashoboye kurabiraho no gufatiraho akarorero keza. Aratweretse ibitandukanye n'ukungene zibayeho naho ziraza n'ikirara afise uko kingana. Mbega kuje no kudandaza inyama isoko ramaze kironka neza? Yego isoko y'inyama irahari. Ikiro nangahe burya? 14,000. Ni nk'iyinka. Yego urukwavu ruriko ruriha ijambo. None ufise ikiraro ufise ngaha gusa? Naho nyene tuhatembere tuharabe. Yego hariho turashitse mu kindi kiraro canke mu yindi ferme ahantu heza hanini. Bora ibi nibiki? Ani amaganga y'inkwavu. Ni kuvuga ko mbona yirabura cane nga. Yego ari concentre n'amazi arimo. Aya rero ni abari meza. Yego abatavanze n'amazi ni abari meza. Ibi navyo? N'amaganga y'inkwavu twapakiye mu mabido tubitse. Dusiguriye neza mbega umurimi mu kuyakoresha nta bindi bintu yavangamo? Umurimi mu kuyakoresha amaze kuyafermenta ugira fermentation. Bwa mbere ashobora kuyavanga na melasi, kuyavanga n'ifu y'imbaho. Ego ifu y'imbaho canke melase, ifu y'imbaho hamwe na midodo mayisi. Mugabo ivyo byose ni ibintu umworozi wese abigira nk'uko avyumva kuko nta muhinga w'ivy'amaganga y'inkwavu yaje ngo abitwigishe. Umwe wese abikora uko avyumva kandi kuvuga ngo utashizemo ivyo ndababwiye ngo ntakora arakora. Bisaba ko yabika imisi 15 yugaye neza mukaca yatwara umurima mu kuyakoresha yavanga n'amazi. Okay, turabona yuko inkwavu zarakwereye zaragukundiye kandi aha nibaze ko ari ryo raro watanguranye enye. Mbega iyo zigwaye ubigenza gute? Iyo zigwaye kubera ko ubwa mbere nari mfise umuveterineri abikurikirana hama uko ndabimaramwo iminsi ngenda ndabimenya bimwe bimwe. Atari ingwara zigoye cyane ndavyikorera mu gihe akeneye umuveterineri tumumagara umuveterineri akaza kundabira. None hari ukuntu tuzi yuko inkwavu ari iz'ikizungu iz'ikirundi muzitandukanya gute? Zirafise amazina bivaye n'ubwoko apana kugira uzita amazina mu kuzimisha. Muzitandukanya gute kugira dushobore kumenya ati uru n'ukwavu uru n'ubwoko kw'imyuru canke uru buri mu bwoko bumwe? Sinzi ko muvyita amarasi. Ko mubitandukanya gute? Zitwa gute? Uretse bijya byo kuziha amazina twimisha, inkwavu zirafise ubwoko bwazo. Hari ama fauve de Bourgogne izo tumenyereye ni wacu ama fauve de Bourgogne
uru ni fove de Bourgogne, uru nkuru bagwita Dutch. Hariho ama New Zealand zirya usanga zifise amaso atukura kandi gwera hose. Hariho California white usanga zirabura ku matwi zikirabura ku zuru ku birenge. Hariho n'izindi twita ama hybride. Ego hariho ama New Zealand usanga yirabura, ama fove usanga yirabura. Byose mu kugira wimishe umworozi ni wahitamo hasi yo kwimisha ku yindi. Nk'ubu uramaze kuyitandukanya neza ushatse uko zirondoka neza cyane uramenye no bigenza. Yego. Ubworozi buryoshe ndabukunze cyane. Yego. Hose ni wewe? Yego. Uru ni rumwe wize nimba ari New Zealand. Okay. Zinazo ni ziri mu bwoko bwa rumwe narindeze hari izi ni tete doliyo. Cyari utwana. Nziza cyane. Zinazo ni fove de Bourgogne. Hari ikintu mbonye hariya twari turi hari izikuze gusa n'izimaze kuvuka, ariko ngambona hariho izikuze sinzi ngene babitandukanya, hari utwana gute ushobora kubitandukanya kubera kubitandukanya akaba ari igice cazo n'izindi ziba hariya naho bakiye kuzirondoka. Zirondoka ziba hariya zivyaye ubwana bugacuka ndabuza nino aha niho ncukiriza utwana turiya natwo tukiri kumwe na nyina ntituragira gucuka. Yego. Bora turagushimiye cyane. Yego murakoze namwe. Yego reka tugushimire kandi dushimire nawe washoboye kudukurikirana. Iyi yari Buja Town TV. Uko biri kose ndibaza iki kiganiro kiraza gusiga kibigishije kimwe canke bibiri mu bijanye n'ivyo warukeneye wewe warukeneye ku bintu bijanye n'ubworozi n'ibindi. Reka rero tubandanye kugumana mwibi na biriya kandi mwandaye kudukurikirana updates nyinshi tugiye kuza turabahereza muri no minsi, haba mu migambi itandukanye, haba mu banyamuziki, haba mu bikorera imigambi y'iterambere no mu bitandukanye cyane. Turabashimiye gose. Bye bye.